«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Проиграть. Оттороу. Проиграть деньги. Аҡсалар оттороу. Проиграть деньги. Аҡсалар оттороу. Муж Луизы Хайрулиной, похитившей более 20 миллионов рублей, сказал, что проиграл все деньги. 20 миллиондан артыҡ аҡса урлаған Луиза Хайруллинаның ире бөтә аҡсаларҙы отторҙом тип әйткән. Муж Луизы Хайрулиной, похитившей более 20 миллионов рублей, сказал, что проиграл все деньги. 20 миллиондан артыҡ аҡса урлаған Луиза Хайруллинаның ире бөтә аҡсаларҙы отторҙом тип әйткән. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».